Qasunarpoq. Apuukkusunnaqaaq. Sila naalagaangami uususinnaanngilaq malinnaannginnassaagut. Ilaat iluatsitsinerupput allalli suli naammagittartariaqarlutik. Pujoq nuissallu atsissut silaannakkut angallanneq puulukeqqavaat. Timmisartulli ullumi aallallattaalermata angalasussarpassuit kinguaattooqqasut Air Greenlandip apuukkumallugit angummanniarsarivoq. Marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, silaannakkut angallannermi killiffik sammissavarput, soorunami aamma allanik nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Allamik naalagaqanngilaq, silarsuaq kisimi naalagaavoq. Taama oqartoqartarpoq. Silallumi eqqornerusumik taallugu nuissat atsissut pujorlu nunatsinni silaannakkut angallanneq unittoortippaat. Ilaasullu tuusintit missaanniittut aallarneq ajuleqqasut apuuffissaannut apuukkumallugit Air Greenlandimit tamaviaaraluarput. Kiisami aallalerpugut, runarpugut. Dora Jeremiassen angajunilu arfininngormalli Nuummiit Sisimiunukarniaraluarput. Neriuppunga ilaassalluta. Qanormi ippa ilinnut taamatut kinguaattooqattaarneq? Sivitsormat qasunarsivoq. Suu. Qasunarpoq. Apuukkusunnaqaaq. Angalaniat ilaat ullorpaalunni aallarnaveeqqasut Nuuk ullaap tungaani pujuarmat ullumi angalasussat kinguaattooratik aallallattaapput. Ataaserli suli aallanngitsoq kinguaattoornertaqanngitsumik aallarnialersoq mittarfiup silataani naammattoorparput. Sila naalagaangami uususinnaanngilaq, malinnaannginnassaagut. Susinnaanngikkutta utaqqiinnassaagut allatut ajornaqaaq. Ernumalaaraluarpit aallanngitsooqinagavit? Tassami. Kisianni tassa naalakkersinnaannginnatsigu pujuerniarlugu aallarniarpugut utaqqiinnartussaagatta. Timmisartut ataaseq atuinnassaaq marluunngoqqasoq. Air Greenlandimi angalasussat pilersaarusiorneqarnerat Dorthea Egeniussenip ulluinnarni isumagisarai. Dortheana Drift. Ukua imaattumukartut, Tasiusamukartut ukua. Ullumikkut ilaassanngillat ilaa. Ullunilu kingullerni suleqatinilu ulloq unnussuaq ilanngullugu ulapittaqaat. Ulapingaatsiartupilerujussuuvugut, piffissaq kingulleq assut ajornartorsiutigaarput, inuit ilaasut apuuffissaannut apuunniarsaralugit. Bilitsinimmi juulimi angalanissamut tuniniaaneq allaat matuneqartariaqalerpoq. Taamaatittut timmisartut uniinnartut sila peqqutigalugu annertungaatsiartupilerujussuupput. Taavalu timmisartut aamma angalasut amerlaqalutik timmisartut ulikkaarput. Immikkullu ikkusseqqinnissamut aamma killeqarluni. Ilaasussat tuusintit amerlanerpaartaat aqagu pingasunngornermi apuuffissaminnut apuunneqarnissaat pilersaarutaasoq Dorthea Egenius nassuiaavoq. Kisianni suli inuit Danmarkiliartut aamma 200 missaanni taakkua suli iluamik inissinneqanngillat. Pujoq nuissallu kisimik ajornartorsiutaanngillat. SAS-imi timmisartortartut suliumajunnaarneri Europami timmisartorsuarnik attartornissamut ajornakusoortitsivoq. Taamaattumik Air Greenland Kangerlussuup Københavnillu akornanni timmisartuussisinnaasumik attartorsinnaanera maannamut iluatsissimanngilaq. Tamatuma kingunerisaanik Kangerlussuarmi unnuiffissaqarniarneq aamma ilungersunarpoq. Massakkut soorlu Kangerlussuarmi eqaarsaartarfik immikkut atorparput, immikkut akuerisaalluni inuit uninngasut taakkua unnuiffissaqartinniarlugit. Kisianni suna kollegiaasinnaasoq immaqa Ilulissani ila suut unnuiffissaasinnaanersut tamaavimmik misissorneqartarput. Angalasussat ilaat utaqqikatalluinnartut ilaasa kinguaattuussagaluarunik naammagiinnarpaat. Ajornavianngilaq. Taamatut eqqarsaannarpugut. Negativiunaveersaarpunga. Aallarumaarpugut tassa sila naalagaavoq. Doora Jeremiassenili arfininngormalli Sisimiunukarniarsarilerami kuffertini tunniullugu toqqissiallaqaaq. Suu, aallalerpugunngooq. Angalanissanut pisariaqavissunut soorlu toqusoortunut, ilisiartorniartunut allanullu pilitsisoqarsinnaajuaannartoq Air Greenlandip aamma ilisimatitsissutigaa. Kangerlussuarmi teriannissat perlorortuusinnaasut tallimat nunatsinni uumasunut nakorsaqarfiup inuussutissalerinermullu oqartussaaffiup misissuiffigereeraallu taakkunannga sisamat perlorortuusut paasineqarpoq. Taamaattumik oqartussat nunatsinni innuttaasut mianersoqquaat teriannissanillu naammattuuinerminni qanillattuinnginnissaannik takusaminnillu kommunimut nalunaarutiginninnissaannik kaammattuipput. Teriannissamik kiitissagaluaraanni peqqinnissaqarfik piaarnerpaamik saaffigineqassasoq aamma qimmit qitsuilluunniit kiitissagaluarpata kommuni imaluunniit nunatsinni uumasunut nakorsaqarfik inuussutissalerinermullu oqartussaaffik saaffigineqassasut aamma kaammattuutigineqarpoq. Ilulissani eqqakkani kikuallaavimmi inuup timaata ilaanik siorna oktobarip aappaanni nassaartoqareersorlu angut toqutsisutut pasineqartoq suli maannamut tigummigallarneqartoq Kalaallit Nunaanni Politiit paasissutissiipput. Angut eqqarsartaatsimigut misissorneqarnikuuvoq politiillu tarnimikkut napparsimasunut pinerluuteqarsimasunut immikkoortortaqarfimmit misissuinermit nalunaarut suli utaqqivaat. Eqqarsartaatsikkut misissuineq akissutissarsineqareerpat aatsaat unnerluutiginnittoqarsinnaavoq, taamaammallu eqqartuussivimmi suliaq aatsaat tassani ullulerneqarsinnaassalluni. Misissueqqissaarnerput naammassereerparput. Kisianni misissueqqissaarneq eqqarsartaatsikkut misissuinermit nalunaarutip pissarsiareernerani aatsaat pisortatigoortumik naammassisinnaavoq. Politiit attaveqaqatigiinnermut suliaqartuat Nadia Ankerfelt Rasmussen KNR-imut taama akissuteqarpoq. Qeqertarsuup Tunuani Upernavimmilu sinerissap qanittuani qaleralittassanut Pinngortitaleriffiup innersuussutini 20 procentimik aappaagumut aappaaguagumullu qaffaavigisussanngommagit aalisartut tupinnanngitsumik nuannaarput. Makku tassa qalerallit Qeqertarsuup Tunuani Upernaviullu eqqaani amerleriarsimasut biologit paasivaat. Tassa soorunami aallaqqaammut nuannaajallannarpoq, taamatut Pinngortitaleriffimmi aamma suaaruteqartoqarnera. Nutaarsiassaq KNAPK-miit tigulluarneqarportaaq. Biologit allatut oqalukkaluartut ukiuni siuliini, uanga tupaallaatiginngilakka nammineq soorunami peqassuseq paasigamikku ilaasortatta oqariartuutaat aammalu uagut sukataarutigalugu allannguisoqarnissaannik kissaatigisarput taama oqitsigisumik allannguinissamik siunertaqarnerat nuannaajallannarlunilu tusarluarnarpoq. Qeqertarsuulli Tunuani qaleralittassat innersuussutigineqartunit amerlanerujussuusareerput. Assersuuteqalaariarta. Qeqertarsuup Tunuani qaleralittassiissutit 2021-mi 10.540 tonsiupput. Pisallu 9.028 tonsiullutik. Taakkua innersuussutigineqartunit oqimaanerujussuupput. Pinngortitaleriffiummi siorna 4.346 tonsit innersuussutigaat. Taamaasilluni innersuussutigineqartunit marloriaat sinnerlugu ukioq kingulleq qalerallit pisarineqarput. Qaleralittassiissutit 9.100 tonsinut ukioq manna apparneqarnikuupput. Taamaammat SQAPK neriuuteqarpoq. 20 procent angullunga, TAC-eqqarpassinnaanera eqqartorneqarpoq. Taavalu Naalakkersuisuni taanna ilalerluarneqarluni aamma immaqalu amerlaninngulaarlugilluunniit akuerineqarnissaat taanna soorunami qilanaarnarpoq aamma tusarnissaanut. Taamatut tusassagaanni soorunami nuannaarneq suli anginerussaaq, qalalinni aalisartoqarfiup maani avannaani akornanni. Qaleralittassatut innersuussutigineqartut siorna ukioq mannalu assersuutigalugu Qeqertarsuup Tunuanut 4.346 tonsiupput. Aappaagumullu 20 procentimik ilallugit 5215 tonsinut Pinngortitaleriffik innersuussivoq. Pisassatut innersuussutigineqartut qujarukkaluarlugit suli qaffanneqaqqissinnaanerat SQAPK-mit neriuutigaat. Qilanaarnarpoq, pisassiissutit ikiliartortinnagit, amerliartuartumik taamatut aallartinnera suli ingerlagallassasoq. Sinerissap qanittuani Uummannami Qeqertarsuullu Tunuani qaleralittassatut innersuussutigineqartut qaffariartut avataani qaleralittassatut Pinngortitaleriffimmit innersuussutit apparneqarput. Aqutsiveqarfik Uummannami sinerissap qanittuani qaleralittassatut innersuussutigineqartut nikinnatik. Pujoq nuissallu silaannakkut angallannermik ajornartorsiortitsisut takoqqammerparput. Aqagulu putserlunilu nuiassanersoq silassamik ilimasaarummi tassuugu takusinnaavarsi. Tamakkuupput uagut maanngaanniit ullumi saqqummiussinnaasagut, unnuk atorluarisiuk.